Imaginez un jeune homme dont le rire est si contagieux que même les anciens du village finissent par sourire à son contact. Maintenant, imaginez qu'un oracle vienne l'avertir d'une seule chose, ne jamais rire un samedi. Pourquoi ce jour précis serait-il dangereux pour lui? Que se passerait-il s'il désobéissait à cet étrange avertissement? Et surtout, peut-on transformer une malédiction en bénédiction grâce à quelque chose d'aussi simple qu'un rire? Dans ce conte africain, vous suivrez Kofi, un jeune homme plein de vie et de curiosité, alors qu'il affronte des épreuves mystérieuses, rencontre des prêtresses aux pouvoirs anciens, et découvre le secret du rire sacré. Préparez-vous à rire, à frissonner et à réfléchir, et si votre propre rire avait le pouvoir de changer le monde autour de vous? Pour ne manquer aucun conte africain fascinant, abonnez-vous dès maintenant et rejoignez-nous pour explorer chaque histoire, chaque légende et chaque secret du passé. Vos prochains samedis n'auront jamais été aussi captivants. Il y a très longtemps, dans un village entouré de collines rouges et de baobabs immenses, vivait un jeune homme nommé Kofi. Fils d'un cultivateur respecté et d'une mère tisseuse de pagnes colorées, il était connu pour son sourire éclatant et son rire contagieux. Chaque fois qu'il riait, même les anciens du village, pourtant graves et sérieux, finissaient par laisser échapper un sourire. Un jour, alors qu'il revenait du marché avec ses amis, un vieil homme l'arrêta sur le chemin. C'était Nana Adoma, l'oracle du village. Sa barbe blanche descendait jusqu'à sa poitrine et ses yeux semblaient voir plus loin que les collines. Il posa sa main tremblante sur l'épaule de Kofi et dit d'une voix grave. « Jeune homme, écoute mes paroles et grave-les dans ton cœur. Ne ris jamais un samedi. » Kofi, surpris, éclata d'un petit rire nerveux. « Mais grand-père, pourquoi devrais-je m'interdire de rire ce jour-là? Le rire est ma vie, il est ma force. » L'oracle secoua la tête, son regard perçant fixé sur le jeune homme. « Ce n'est pas le rire qui est mauvais, mon fils. C'est le samedi qui ne supporte pas ton rire. Si tu désobéis, la joie qui éclatera de tes lèvres se transformera en malheur pour toi et pour ceux que tu aimes. » Kofi resta silencieux un instant. Il se dit que le vieil homme devait délirer, comme souvent les anciens qui parlent en énigmes. Mais dans le regard de Nana Adoma, il y avait une telle intensité que le jeune homme finit par frissonner malgré lui. Arrivé chez lui, il raconta l'avertissement à ses parents. Son père fronça les sourcils. Quand l'oracle parle, on ne prend pas ses paroles à la légère. Tu ferais bien d'obéir, Kofi. Sa mère, inquiète, posa sa main sur son front comme pour le protéger. Promets-moi que tu ne riras pas le samedi. Même si tes amis se moquent de toi. Même si ton cœur en a envie. Kofi haussa les épaules, puis sourit comme toujours. Mais, au fond de lui, une graine d'inquiétude venait d'être semée. Ainsi commença l'histoire de celui qu'on avait averti de ne jamais rire un samedi. Le lendemain matin, le soleil s'éleva lentement derrière les collines, inondant le village de sa lumière dorée. Les enfants jouaient déjà autour des cases, les femmes pilaient le mil en rythme, et les hommes préparaient leurs outils pour aller au champ. La vie suivait son cours, comme toujours. Mais dans le cœur de Kofi, l'avertissement de l'oracle résonnait encore comme un tambour lointain. Ne ris jamais un samedi. Il se demanda pourquoi ce jour-là était si particulier. N'était-ce pas un jour comme les autres? Au marché, il tenta d'oublier ses inquiétudes. Ses amis, toujours prêts à se divertir, racontaient des histoires drôles, imitaient les anciens ou chantaient des chansons moqueuses. Habituellement, Kofi riait le plus fort de tous, entraînant tout le monde dans son éclat joyeux. Mais ce jour-là, il resta silencieux, se contentant de sourire timidement. Ses compagnons finirent par remarquer son changement. « Hé, Kofi, qu'est-ce qui t'arrive » demanda Kwam, le plus espiègle du groupe. « On dirait que ton rire s'est envolé. » Kofi hésita, puis raconta l'étrange avertissement de l'oracle. Un silence tomba aussitôt autour de lui. Certains hochèrent la tête avec respect, d'autres éclatèrent de rire. Un rire interdit? Et seulement le samedi? Quelle histoire! S'exclama l'un d'eux en se tenant le ventre. Peut-être que l'oracle veut simplement t'effrayer pour voir si tu as du courage, ajouta un autre. Mais au milieu de ces plaisanteries, une vieille femme qui vendait des calebasses au marché s'approcha lentement. Ses yeux plissés brillaient d'une sagesse ancienne. « Ne vous moquez pas, dit-elle d'une voix ferme. Les paroles d'un oracle sont comme des graines, certaines tombent sur la pierre et meurent, mais d'autres percent la terre et poussent avec force. » Elle fixa Kofi. « Si l'on t'a interdit de rire le samedi, il doit y avoir une raison que toi seul découvriras. Prends garde, jeune homme. » Le groupe resta silencieux, troublé par ces mots. Kofi, lui, se sentait partagé entre deux forces contraires, l'appel joyeux de son rire
et le poids mystérieux de l'interdit. Le samedi prochain approchait, et avec lui une question qui ne cessait de le hanter. Pourrait-il vraiment retenir son rire? Le samedi arriva. Dès l'aube, Kofi se réveilla avec une drôle de sensation dans la poitrine, comme si son propre cœur voulait le tester. Il resta longtemps assis devant la case familiale, regardant les rayons du soleil glisser sur les collines, en se répétant « Aujourd'hui, je ne rirai pas ». Sa mère, qui préparait la bouillie du matin, lui rappela doucement « N'oublie pas la parole de l'oracle, mon fils. Garde ton sérieux aujourd'hui. » Son père, plus sévère, ajouta « L'homme sage est celui qui sait se maîtriser. Si ton rire est une force, apprends aussi à le retenir. » Kofi hocha la tête, mais au fond de lui, il trouvait l'exercice ridicule. Comment pouvait-on vivre une journée entière sans rire? Il passa la matinée au champ avec ses amis. Comme à leur habitude, ceux-ci rivalisèrent d'histoires comiques. Kwam, le plus farceur, imita les cris d'un singe chapardeur du marché. Les autres éclatèrent de rire, roulant presque dans la poussière. Kofi sentit ses lèvres trembler, ses joues se gonfler. Mais il détourna la tête et se mordit la langue pour ne rien laisser échapper. Alors, le fils de l'oracle a perdu sa voix? Lança un autre en se moquant. On dirait que ton rire est enfermé dans une calebasse. Tous rirent de plus belle. Kofi, lui, serra les poings. Le rire voulait jaillir de sa gorge comme une rivière débordante, mais il le retint avec toute la force de sa volonté. La journée s'écoula ainsi, longue, pesante, comme si chaque instant voulait lui arracher un éclat de rire. Quand le soleil disparut enfin derrière la colline et que les tambours du soir résonnèrent, Kofi poussa un grand soupir de soulagement. Il avait réussi. Il avait passé son premier samedi sans rire. Pourtant, au fond de lui, il sentait qu'il n'en serait pas toujours ainsi. Car plus il essayait de contenir son rire, plus il semblait vouloir s'échapper. Comme un oiseau enfermé dans une cage. Et déjà, au loin, le prochain samedi s'annonçait comme une épreuve encore plus difficile. Une semaine passa, et le samedi suivant arriva comme un tambour qui bat plus fort à chaque pas. Kofi, malgré sa victoire du premier samedi, se sentait de plus en plus oppressé. Le rire, contenu, vibrait en lui comme une calebasse secouée trop longtemps. Ce jour-là, un griot vint au village. On disait qu'il avait voyagé à travers des dizaines de royaumes, recueillant des histoires plus drôles et plus folles les unes que les autres. Les villageois se rassemblèrent sur la grande place, impatients d'entendre ces récits. Kofi hésita. Il savait que s'asseoir devant le griot, c'était tendre la corde à son propre rire. Mais comment manquer une telle occasion? Ses amis l'entraînèrent, et il se retrouva bientôt au premier rang, les yeux fixés sur le compteur. Le griot commença par une histoire de roi vaniteux qui avait confondu son trône avec un mortier à piler le mil. Les enfants éclataient de rire, les femmes se couvraient la bouche pour étouffer leurs éclats, et les hommes tapaient du pied en signe d'approbation. Kofi serra les dents, mordit sa lèvre, contracta ses joues. Mais le griot, habile, fit monter la tension, ajoutant des gestes exagérés, des mimiques absurdes. Et soudain, alors qu'il imitait la démarche ridicule du roi tombant dans son propre mortier, Kofi n'en put plus. Un rire puissant, clair et sonore, jaillit de sa bouche comme un tonnerre éclatant. Il riait de tout son corps, de ses poumons, de son ventre. Ses amis éclatèrent de rire à leur tour, heureux de retrouver le Kofi qu'ils connaissaient. Mais à cet instant, le ciel changea brusquement. Un vent violent se leva, tourbillonnant autour de la place. Les feuilles des baobabs se mirent à danser follement. Les calebasses des marchandes se renversèrent. Les enfants, effrayés, se blottirent contre leur mère. Puis, tout s'apaisa aussi soudainement que cela avait commencé. Le griot resta figé, les yeux écarquillés, comme s'il avait vu un signe. Kofi, lui, sentit un frisson glacial parcourir son dos. Il avait ri. Il avait brisé l'interdit du samedi. Le lendemain, quand il alla voir ses champs, il resta pétrifié. Là-haut, la veille encore, les plants de maïs se dressaient verts et vigoureux, il ne restait plus qu'une terre sèche, craquelée, comme brûlée par un feu invisible. Le rire de samedi avait eu un prix. Le matin suivant, le soleil s'éleva lourd et rouge derrière les collines, comme s'il voulait annoncer une mauvaise nouvelle. Kofi, inquiet, se rendit dans ses champs. Mais ce qu'il découvrit le pétrifia sur place. Ces plants de maïs, hier encore droits et pleins de vie, n'étaient plus qu'un champ de tiges desséchées, tordus comme des doigts d'ancêtres fâchés. Le sol, craquelé, semblait avoir perdu toute humidité, alors que les champs voisins restaient verdoyants et fertiles. Kofi tomba à genoux,
ses mains plongées dans la poussière. « Ce n'est pas possible, murmura-t-il. Pourquoi seulement moi? Ses voisins arrivèrent bientôt, attirés par ses cris. Certains secouaient la tête avec compassion, d'autres le regardaient avec méfiance. « C'est un mauvais signe, dit l'un. Le rire de Samedi a attiré la colère des esprits. Peut-être est-ce lui-même le porteur du malheur, ajouta un autre à voix basse. Kofi sentit la peur et la honte l'envahir. Ses amis, qui riaient avec lui la veille, n'osaient plus s'approcher. On le regardait désormais comme quelqu'un marqué par une force invisible. Le soir, le conseil des anciens se réunit. L'oracle, Nana Adoma, était présent. Ses yeux brillaient d'une lueur sombre. « Je t'avais averti. Kofi, dit-il. Le rire de Samedi n'apporte pas la joie, mais le désastre. Ton chant n'est que le premier signe. Si tu ne trouves pas de remède, ton malheur pourrait se répandre au-delà de ta case, jusqu'au village entier. » Un murmure d'inquiétude parcourut l'assemblée. Les anciens hochèrent la tête gravement. Kofi, le cœur lourd, se leva et déclara. « Je ne veux pas que mon rire détruise ma famille, ni mon peuple. Dites-moi ce que je dois faire. Je jure de chercher un remède, même s'il me faut traverser les forêts et les rivières interdites. » Alors, Nana Adoma soupira et répondit. Au nord du village, au cœur de la forêt sacrée, vit une prêtresse que l'on appelle Mamefua. Elle seule connaît les secrets du rire. Va vers elle, et peut-être trouveras-tu le chemin pour briser cette malédiction. Ainsi, dans le silence de la nuit, Kofi comprit que son destin ne serait plus jamais le même. Son rire, jadis bénédiction pour tous, était devenu une épreuve qu'il devait transformer ou périr. Avant même que le soleil ne paraisse, Kofi s'était déjà préparé pour son voyage. Il prit une gourde d'eau, un petit sac de mil grillés, et une amulette que sa mère lui avait nouée autour du cou pour le protéger. Son père, silencieux, lui donna sa machette, symbole du travail de leurs ancêtres. « Marche avec prudence, mon fils, dit-il. La forêt sacrée ne se traverse pas comme un simple sentier de brousse. » Kofi hocha la tête et partit, le cœur lourd mais déterminé. Le chemin vers le nord traversait d'abord les champs verdoyants, puis les hautes herbes où chantaient les criquets. Mais plus il avançait, plus le paysage changeait. Les arbres devinrent immenses, leurs branches s'entremêlant au point de cacher le ciel. L'air y était lourd, parfumé d'odeurs de terre humide et de fleurs sauvages. Chaque bruit résonnait étrangement, le cri d'un oiseau, le froissement d'un serpent, le craquement d'une branche. Après des heures de marche, Kofi arriva devant une clairière. Au centre se dressait une hutte de terre recouverte de feuilles de palmier. Une fumée fine s'échappait de son toit, portant avec elle une odeur d'herbe brûlée. Là se tenait Mamefua, la prêtresse. C'était une vieille femme, mais sa posture était droite comme celle d'un arbre ancien. Ses yeux étaient si perçants que Kofi baissa instinctivement la tête en signe de respect. « Je savais que tu viendrais, » dit-elle d'une voix rauque, sans même qu'il se présente. « Le rire que tu portes en toi a réveillé des forces que tu ne comprends pas encore. » Kofi s'agenouilla devant elle. « Mamefua, aidez-moi. Mon rire apporte le malheur le samedi. Déjà mes champs sont détruits. Si je continue, c'est mon village entier qui souffrira. » La prêtresse ferma les yeux, comme si elle écoutait des voix invisibles. Puis elle déclara. « Ton rire n'est pas maudit, Kofi. C'est une arme, mais une arme que tu ne sais pas encore manier. Pour être libre, tu devras traverser 3 épreuves. Dans chacune, le rire viendra à toi, le rire de la moquerie, le rire de la peur et le rire de la vanité. Si tu résistes à ces 3-là, tu apprendras enfin le rire sacré, celui qui libère au lieu de détruire. » Kofi sentit un frisson parcourir son corps. 3 épreuves. Cela ne ressemblait pas à une simple mise à l'épreuve de patience, mais à un voyage intérieur. « Je suis prêt, » dit-il avec détermination. La prêtresse hocha la tête et désigna un sentier sombre derrière sa hutte. « Alors, marche. Tes épreuves commencent dès maintenant. Mais souviens-toi, ton ennemi n'est pas le rire, mais la manière dont tu l'utilises. » Kofi inspira profondément, serra son sac contre lui et s'engagea dans le sentier, sans savoir ce qui l'attendait. Kofi suivit le sentier étroit que lui avait indiqué Mamefua. Les arbres se refermaient autour de lui, et le chant des oiseaux céda peu à peu la place à un silence lourd, seulement troublé par le battement de son propre cœur. La première épreuve, le rire de la moquerie. Au détour d'un rocher, Kofi vit apparaître un groupe d'enfants. Ils portaient des habits déchirés et avaient des visages qu'il croyait reconnaître, certains ressemblaient à ses amis d'enfance. Ils se mirent à l'entourer en riant bruyamment. « Regarde Kofi !» cria l'un d'eux.
On lui interdit de rire comme un enfant puni. Ce n'est qu'un faible, ajouta un autre. Même son rire fait peur. Les voix ricanaient, sifflaient, l'encerclaient. Kofi sentit la honte lui brûler la poitrine. Il avait envie de riposter, de répondre par un éclat de rire moqueur, plus fort que le leur. Mais il se souvint des paroles de la prêtresse. Ton ennemi n'est pas le rire, mais la manière dont tu l'utilises. Alors, il ferma les yeux, respira profondément et resta silencieux. Peu à peu, les enfants disparurent comme des ombres chassées par le vent. La deuxième épreuve, le rire de la peur. La nuit tomba soudainement, et Kofi se retrouva seul dans une obscurité épaisse. Des yeux brillants apparurent entre les arbres, et des hyènes sortirent de l'ombre. Leur rire guttural, sinistre, résonna dans la forêt. Kofi sentit son cœur bondir dans sa poitrine. La peur voulait s'emparer de lui, et son corps tout entier tremblait. Un rire nerveux, incontrôlable, monta dans sa gorge. C'était le rire qui jaillit quand on est terrifié, celui qui masque la panique. Mais Kofi se rappela, résiste. Il planta ses pieds dans le sol, serra ses poings, et, au lieu de céder, il leva la tête vers les hyènes et leur lança un regard de défi. Peu à peu, leur rire se transforma en un écho lointain, avant de s'éteindre. La nuit se dissipa, et il reprit son souffle. La troisième épreuve, le rire de la vanité. Enfin, Kofi arriva devant un lac calme. En s'approchant, il vit son reflet dans l'eau. Mais ce n'était pas le Kofi qu'il connaissait. Dans l'eau se tenait un homme vêtu d'or, la tête couronnée, les villageois agenouillés à ses pieds. Le reflet parla. « Tu es destiné à être grand, Kofi. Regarde comme ton rire peut faire plier les foules. Ris, et tout le monde t'appartiendra. » Kofi sentit son cœur gonfler d'orgueil. Il imagina la gloire, les honneurs, la richesse. Un rire satisfait monta en lui, le rire de celui qui se croit au-dessus de tous. Mais soudain, il se souvint de son champ brûlé, du regard triste de ses parents, des murmures du village. Était-ce pour cela qu'il voulait rire? Pour écraser les autres? Alors il secoua la tête et frappa la surface de l'eau de sa main. Le reflet éclata comme un miroir brisé, et le silence revint. Épuisé mais debout, Kofi comprit qu'il avait traversé les 3 épreuves. Un souffle léger caressa son visage, comme si la forêt elle-même le félicitait. Il se dit « J'ai résisté au rire de la moquerie, de la peur et de la vanité. Mais qu'est-ce donc que ce rire sacré dont parlait Mamefua ?» Il reprit le sentier, espérant trouver la réponse. Kofi revint dans la clairière où l'attendait Mamefua. La prêtresse le regarda longuement, comme si ses yeux pouvaient lire au plus profond de son cœur. « Tu as traversé les 3 rires trompeurs, dit-elle d'une voix grave. Désormais, ton cœur est prêt à recevoir la vérité. » Elle sortit une petite calebasse remplie d'eau claire et la posa devant lui. « Bois, et écoute. » Kofi but une gorgée, et aussitôt, il sentit une chaleur douce parcourir son corps. Les bruits de la forêt devinrent plus clairs, les battements de son cœur plus calmes. La prêtresse reprit. « Le rire n'est pas ton ennemi. C'est une force donnée par les ancêtres. Mais comme toutes les forces, il peut guérir ou détruire. Tu as connu le rire de la moquerie, qui blesse, le rire de la peur, qui fragilise, le rire de la vanité, qui corrompt. Mais il existe un rire plus grand, un rire que tu ignores encore, le rire de la gratitude. » Kofi frossa les sourcils. « Le rire de la gratitude? » « Oui, » répondit Mamefua. « C'est le rire qui jaillit non pas pour se moquer, ni pour masquer la peur, ni pour se glorifier, mais pour remercier la vie. C'est le rire des ancêtres lorsqu'ils voient un enfant prendre son premier souffle. C'est le rire des mères quand la pluie revient après une longue sécheresse. C'est le rire qui unit, au lieu de diviser. » Elle s'approcha de lui, posa sa main ridée sur son épaule et dit « Si, le prochain samedi, tu sais rire avec gratitude devant ton peuple, la malédiction se brisera. Car les esprits n'ont pas voulu t'interdire de rire, mais t'apprendre à rire juste. » Kofi sentit ses yeux s'embuer. Lui, qui avait toujours ri sans réfléchir, comprenait enfin que son don avait un sens plus profond. Il tomba à genoux devant la prêtresse et dit « Merci, Mamefua. Je promets de rire, non plus pour moi, mais pour tous ceux qui m'entourent. » La vieille femme sourit pour la première fois. « Alors retourne dans ton village, Kofi. Le samedi prochain décidera de ton destin. » Kofi repartit, le cœur léger. Pour la première fois depuis l'avertissement de l'oracle, il n'avait plus peur du samedi. Le samedi revint, comme un tambour qui résonne au loin. Mais ce jour-là, Kofi ne ressentait plus ni peur ni angoisse. Il marchait d'un pas assuré vers la grande place du village,
où tous les habitants s'étaient réunis. Les regards pesaient sur lui. Certains l'observaient avec méfiance, d'autres avec curiosité. Son père et sa mère se tenaient à l'écart, les yeux remplis d'inquiétude. Le souvenir de ces champs brûlés restait vif dans toutes les mémoires. Kofi s'avança au centre de la place, leva les mains et dit d'une voix claire. « Peuple de mon village, je veux vous parler. J'ai longtemps cru que mon rire était un simple jeu, une joie sans conséquence. Mais j'ai appris que le rire peut être poison ou remède, selon la manière dont on l'utilise. » Un murmure parcourut l'assemblée. Kofi reprit. « J'ai connu le rire qui se moque, le rire qui cache la peur, le rire qui nourrit l'orgueil. Ces rires ne mènent qu'à la ruine. Mais aujourd'hui, je veux vous offrir un autre rire. Un rire pour vous remercier la vie, pour remercier les ancêtres qui veillent sur nous. » Il ferma les yeux, inspira profondément. Puis, en levant la tête vers le ciel, il laissa éclater un rire clair, puissant, mais cette fois rempli de douceur et de gratitude. Ce rire n'avait rien de moqueur, ni de vaniteux. C'était un rire qui réchauffait, comme le feu d'un foyer. Les enfants se mirent à rire avec lui, puis les femmes, puis les hommes. Bientôt, toute la place vibrait d'un seul et même éclat de joie. Alors, le ciel, qui s'était assombri comme à chaque fois qu'il riait un samedi, s'éclaira soudain. Le vent souffla doucement, emportant la poussière et la peur. Et dans les champs de Kofi, là-bas au loin, les tiges brûlées reprirent vie, redevenant vertes et vigoureuses sous les yeux émerveillés des villageois. Le miracle était là. Le rire sacré avait brisé la malédiction. Nana Adoma, l'oracle, s'avança et déclara. Aujourd'hui, Kofi a compris ce que même les anciens oublient parfois, le rire est une offrande. Et quand il est offert avec gratitude, il devient bénédiction. Le peuple acclama Kofi, et ses parents, les larmes aux yeux, l'enlacèrent avec fierté. Mais au fond de lui, Kofi savait que ce n'était pas une victoire personnelle. C'était un cadeau, une leçon qu'il devait désormais partager. Après ce samedi mémorable, le village ne fut plus jamais le même. Le rire de Kofi avait transformé non seulement son destin, mais aussi celui de tous ceux qui l'entouraient. Chaque semaine, le samedi devint un jour de rassemblement joyeux. Les habitants se réunissaient sur la grande place, non pas pour se moquer ou se vanter, mais pour partager les histoires, les chants et les éclats de rire qui venaient du cœur. Les enfants jouaient librement, imitant le rire de Kofi, et même les anciens, auparavant sérieux et graves, laissaient échapper un sourire sincère. Les champs, nourris par cette énergie nouvelle, devinrent plus fertiles que jamais. Les récoltes abondantes permirent au village de prospérer et d'aider les villages voisins. Les habitants racontaient souvent l'histoire de Kofi aux étrangers, un jeune homme qui avait appris à contrôler son rire pour transformer une malédiction en bénédiction. Kofi, pour sa part, avait compris que le rire était un don sacré, mais qu'il devait toujours être utilisé avec sagesse et gratitude. Il ne riait plus jamais pour se moquer ou pour cacher la peur, mais pour unir les gens et célébrer la vie. Et ainsi, l'avertissement de l'oracle ne fut jamais oublié, le rire peut être puissant, mais il devient magique quand il est offert avec le cœur. Le village prospéra, le cœur léger, et chaque samedi résonnait de rires purs, libres et sincères, rappelant à tous que la joie, quand elle est partagée, est la plus grande des bénédictions. Et Kofi, toujours au centre de cette joie, regardait le ciel en souriant, sachant qu'il avait trouvé la clé de la vraie liberté, le rire sacré.